kanalibali kwiphondo laseMpuma Kapa. Enkosi siyabulela ngokuba sibe inxalenye yamazi Children's Festival. Unalibali uyayivula inyoba bethunana ukuba abantu mabakhuthale ukubhala ngeelwimi zabo. Yiyo loo nto sinalo icandelo phaya elikwaziyo ukuthatha amabali abantu esiXhosa. Hayi ngaphandle kwemvume yabo. Abantu unsebenziswana phakathi konalibali no-National Library South Africa yenza kube lula ukuba abantu bayazi uba le nto ukubhala yinto ebalulekileyo kakhulu. So sivuyile ukuba lapha ukwenza bakhuthale ukubhalela abantwana ngoba thina sisebenzisa ubaliso mabali. Siyabulela kakhulu ukuba sibe inxalenye yale festival. Enkosi njengokuba sihlangene siqhokene nogxa wam wePuku Children's Literature Foundation. Abantu bangaqhagamshela njani? www.nalibali.org. Na ku-social media. Okay. Ukanti kweli cala lakwaPuku igama lam nguAkhona kaMafani ndiyabhotisa. Ndisatsho ke ndisitsho nam into ethi iinkampani ezifana noNalibali noPuku ngamajantliziyo aphambili ekuqinisekiseni uba uncwadi lwabantwana luyakhathalelwa kwaye luyagcinwa. Ndisitsho ke ndisinto ethi iminyango ivulekile kwaPuku ukuthi abantu bangazifaka nee-book reviews ngolwimi lwabo. Ulutsha nabani na angathatha inxaxheba kuloo process leyo. Iingcombolo neenkcukacha ezithe vetshe uyakuzifumana umntu www.puku.co.za. Amagwini. Ndiyabulela kakhulu Enkosi.